pele ga iri hela ya bo lesometee go Skuna FM lesome senyala metsotso re itšwela go ikela go iri hela ya bo lesometee go Skuna FM 98.7 moroka ka gare ga meago ya kgašo moroka tšea batheletši ba SK FM šiba o ba tamiše letšatšing la lehono ga ke go tame morota o mogolo tata gore na ke be ke leboge kudu ge modimo a kgonne gore ga hlantšha ke dumediša gone modimonyane o mongwe ga o gabotsana ka mo go nna ya o gabotse jwana ke dumediša magoši a ga borena baruti ba borena baprofeta ba borena ba dikereke ka moka mangaka ga borena setšo batheeletši ba theeletša go sekhukhune radio station ka dimafaratlhatlheng ka Facebook re a le dumediša batswadi ba ka re a le dumediša ge le kgonne go ka fihla ntle le go senya sebaka moroto mogolo re tlo no botšiša ke ba gamang batswadi sekonya alright ditaba di swere ke mang ba ga sekonya re ka ditsebiša ka 1111 ge le fetša and then re tseneng ditabeng gobane nako e šetšile ba gešo o ke nna staff sekonya go tswa ga radingwana okay ke nna David Sekonya go tswa ga radingwana okay ke nna Justice Sekonya go tswa ga radingwana alright ke nna Sekonya Events go tswa ga radingwana yeah ke nana ke re ka thoma mo go lena mma go nna la tia di alla ya ke thome ka go le dumediša morota ke dumediše le Dr. Moremi kana ke dumediše le batho ka moka kgole le kgauswi mokana ke thome ka tše ke lago ka tšona ka ra ga lapa a gona bophelo ka lapeng a re phela gabotse nne sa le go thoma ka gabotse mo mathomo mo go thomeng dilo tšhetšharekano go thomile ka 2017 ka go thoma yana 2017 molekane be le motho a phelang ka sekgweng ba le ka la sekgweng ba fela e tla gae go thomme gana mo bjala e tla gae a tshediša ka nako a tšea nako a e tla bo 6 months after mo a jeleleng go tla a santse ra boe gape go fetša engwe 6 months a santse ra tla wa tle gae gape 8 months a santse ra tla gae 9 months a sa tla gae and then go tloge mowe go atla go a tsena boletše a le gana kwa makgweng a sa tla sa phela gabotse mmeleng ya ba motho e leng gore o tlile gae ka ngwaga 2023 a tliša ke bolwetše ka lapeng fela a tliša ke bolwetše ka lapeng aowa ke motho e leng gore ke moo ke ile o ba juitše mogala jo ke moo ke ile ka wa le ena a tsoga a wa ba gabotse a phuthuloga fela a phuthuloga ai awa bjale dilo jenapa di atla ja ba oa e se le go feta go tsoga tshele ka raga lapa o thoma gore ngwana a se wa gage ngwane ke bolelang ka ena kwa number 4 e ke number 1 e ke number 2 go tla e mongwe ke ngwannyana go tla e mongwe ke ngwannyana gore ngwana a se wa gage a wana ebile na ke nape ke itšeela tlhogong ka mokgong motho ela o serious gape gore ngwana a se wa ka a wana ke itšeele tlhogong fela tšhe leng gore ya gore ke tlogo wona ngwaga go feta go tlotwa dikoma tša bannyana ke rawa pe ke itšeela tlhogong ka mokgonne thoma gape bjale o tsoša tshele gore awa bo sa ya gare gadi bjale o latofatša ngwane mongwe wa batho mo kgorong mo gore o boile mo go yena mong o bo sa ya gare gadi gona o neema ka bo sa ya gare gadi fela nna ntwele na ke itšeele serious bjale motho ela ebile ke motho e leng gore na ke swere matogana ka sekolong a ke bua ke go tša swere thipa wa e fefa mola ke re bjale thipe e khutlo re yankana thipe ba ile o tša etela ka makgweng a ntše a fodile nyana re go tša diaparo tša ka makgweng thipe o tlile nayo gore o tla wa letlatla le e berekiša ka molapeng bjale ke mokgo tša e fefa mola ene thipe ke e kgolo ya tšhoša ga e fefa mola o rawa ke bjale ke re thipe o tlo re yang ka yona e ka re thipe ke e kgolo ka molapeng ke ya go hlaba dikgomo nna re e šomiše re folwe tša ra e bja ra e phutha gore thipe ke tlo e šomiša a wa re ile go robala na thipela ke hwetša ka fase ga mesamelo wa ka mpeteng wene monna thipa ka fase ga mesamelo wa ka mo mpeteng thipe ke tlo e šomiša ke re wene o dula le semangmango go botse ka re ngwane a se wa ka malapeng ka moko fela nna ke thomo bona re gabotse bjale ntwe mose gabotse e serious
a wa ke tšea founu ke topa founu jale ke founela mokgekolo ke tswang go yana be ke ile mmotsa ka tša gore ke a bolotša eng ke re gape mokgekolo gape jale ka malapeng go hlafile jale nna ke tlile go wene ke re ke tlo go botsa gore bana ke iša bana komeng jale nna ba mpotsa gore awa be ke se ka ya mo go wene nne nna be ke ile go ye a go riangwa ba mo latofatšang ba re o rile ngwaneng ore gape jale ditaba je le ka mokgwa ya re tlo di bereka jwang ke re gape jale šifa go sa tšwela pele gape a go eme ga o le ka mokgwa o tla ba mpiletša banna ba kgoro ka ke boditšena re gadi ka botša le ena mogolo wage ke ra bona ke le boletša gore le tsebe tabatše ke gore e kgone ba le botlhatse ande nna ngwaneo ga ntšhupetše ba sa tswa ntšhupetša yena nne gore yena a tla le šupetše yena gore ke ofe e kgone ba le botlhatse le mo tsebeng ngwaneo ba reng ye mongwe morile ka molapeng awa banna ba le ba kgoro ba itše batla o ba founetše rakgadi a ba botša gore awa gape ngwana o obile molato a tlile go nna jwale ke nyaka gore eng ka kwa lapeng ka kua le lekweng gore bothata ke eng ka re o latofatšwa ka gore ebile go na le ngwane e leng gore a se wa gage ka kwa lapeng o morile le monne mongwe aowa bagale jalo ka nnete ba tlile aowa ba tsene le ka re le ngwane ya batho ba se ka ba mo tlogela ye ba mo latofatšago ka tsona ditaba tšeo ka nnete ba tlile le ena aowa ngwane la batho ba ba tsena kua mokana aowa ba mmotšiša dipotšišo ke motho a felang gore o ne le bothata jwa gore ga a rile dilo tše dingwe wa diphega tše dingwe wa di dumela wa ba mmotšiša mola mara a ra wa nna be ke tletše ke pelo ba re bjale mara ntwa mohuto ga ye gabotse nna e santse gore o rile ntwa mohuto o phare ngwane ya batho le ena ba le gona ngwane ya batho le ena a kgone tekarabela ene ka ra bona ke tloa ke nyakile gore ngwana batho a be gona ka gore nna a gona ntwe ke rilego ngwane la batho le ena jale di a motlabataba tšela eno ao banna ba le ba rekile gore gala le ka gare ga lapa ga botse a gona phedišano ke motho ile gore phela o manya bana kore a go no ba hlakahlakano a go ga botse nne a go jale nna ke sa re go fetile tše re di solofile aowa ngwago wona ngwago ka bo December e tla ngwane o tla lla ke mo kwa nna ke le ka kamoreng ke mo kwa lla a ne ka le ka kamoreng ya monyanana jwale ke a tsoga ka kwa ke a mmotša gore gantse le o llelang gore gape be ke le kua shopong kua nna ke dutše le batho ntata o tlile o tšare ga a tsena nna ntšhupa ka monwana re na a se nna ngwana gage jale o šupa jale gore na a se nna ngwana gage jale nna tabe jale ya se ke a ntshwara ga botse a tla bošego ga a tsena bošego a robala ke re ke tle ke mmotšiše ka moswane mola le soupa ke a mmotša ke re gape maabane ngwana mo o tlile a lela mokgweng o re one mo šupile ka monwana wa re a se ngwana gago a rawa nna tabe a ke tsebe total mara ngwane o tšara mpotšana rawa le ditlhatse beje le gona pele nao ba go mpona setori sa seria o tlile a lela a gitla sello ka gare ga lapa ene a wa re sa re ke tšeo go ya matšatši ka di-1 tša December go tsene le gadima ka gare ga lapa ene gadima leo awa o le bone ka mahlo le ena ngwane la ka kua o le bone ka mahlo le bone ke rena mo lapeng mo go kitima dikgabo tša mollo tše khubedu tše ntšhi kitima mo gare ga lapa mokgweng kgabo tše tša mollo jale bana ba ko be ba le ka kwa ngakong o le o mongwe nna re le ka ngako ke mebedi nna re le ka ngakong o mongwe bana ba bannyane ba kgweke ne bana ba 5 lwa monyanna ke mo fepa go monyanna ka o robetše jale ga botse tšara di felelela magala le ga a felelela nna ga thunya ka tswa ka lebele ke ilo tšheka gore bana ba juang ka kua a wa ke tsena ke no gotša wa bana bona a ba ne bothata a wa gone molato matšatši a ile a fetile tšatši le lengwe a tswa ke motho a tekgamolelago madila ga a boa ke lona lewe o ne bothata jwa go hwetša tlatša mašata wa tsena gore ya lona gadima le la go tia ka mara ga lapa maloba mosadi batho ba ba biditše kwene gore ba tle ba mpolaya ka re a jale nna nka bitša batho gore ba tle ba go bolaya mosenka ba senke ba palelwa nka be ke filo bula mojako ba sa tle ba re ba ria maletlana ba tsena ba ria ka mogo ba riago ba lena taba tše kore bjala a di ntshwara ga botse ke go ba la kgopolo ande gona phela go le lešata ka lape ya botse kwane ona ya gona re kgona ba ka le ntwa bošilwe kwane ona ga ya gona a wa matšatši a ile ka bo January a tšile lengwe dutše mo setupong mo o pholetša dieta o rela ngwane o re gape go ne hempe nngwe ka mo
ya mogala jo ke inyaka ke nyoko e apara jwale ebile o fetola ke nna ke re aowa hempa mogala jo se jwang ka re mogala jo le go ya a nko ya o ile mmona o motlhola re o tsoga jwang mogala jo ke tatagwe nna ke ngwetse ka kwa lapeng o mmage o robetse ke mosadi e mogolo jwale o nyetse mosadi e monnyane jwale o bala a ne nae gana ko jwale nna re fela re ya re ile motlhola re mo tsošetša gore o tsoga jwang eo ke re gapo ka senya ke hempe ya mogala jo e le gore ga nko ya o ile motlhola nne mara ga e le gore wa e nyaka go ne bothata le gona a go ya kua se 5 minutes o ka fo theoga wa mmotsa gore a wena ke nyaka hempa gago ke e apare fela a thoma gana mare ya ebile nna wene le ngwane ya gago le titirile nna ka re le kgona go theoga le ya kwa tlase le go bona mogala jo ebile le ntošanya le mogala jo kwa tlase ke ra bobe re gološanya jang le ena e nna ba re go thibela ga o ya kwa le nna re ya kua nna re ele wene nna re ya re ile go bona mogala jo gore o tsoga jang ka kwa lapeng a re ele wene nne re ile go tlhola mogala jo gore o tsoga jang ba le matšatši a ile a go ya thuša ntwa ka kwa ra lapa o raka bana ba re bana ba sepele ba e makgweng thaka tša bona di a bereka ba duletšeng mo gae mokwe ka re thaka tša bona kwa makgweng di a bereka nna re ke tlae motho ele o golofetše gape sepela makgweng mare kudu-kudu o golofetše wa mathomoe mo golofetše gore sepela makgweng thaka tša bona di a bereka ke riwele bana ba ga o raka bana ba gore ba sepele ba e makgweng ba ye ba bereke ka gore mebereko ga e gona e paletše one o le ka makgweng bana ba go riagang ka bona ke gore a bona nna ga ke gola ke folo sepela ka makgweng ke sa tsebele gore ke a kae ebile ke sena le tšhaleta go namela ka fo tloga ka fo sepela ebile ke sa tsebele gore ke a kae ke riwele o sene tšhaleta go namela ba ria jwang gore ao ke folo tšama ke di bona ke riwele bana ba ka re ao bane tšhaleta go namela ga gore ba sepele gore aowa ba fo sepela ke tšeka fo sepela le nna ba fo sepela ka maoto gore ao gape jale taba je jale a se tsona tšenne tša se tsona ande ngwane jale ja mopuša bohloko le yone ya go ya tlhola mogala jo kwa tlase a re go nna re titira yena ngwane ja mopuša bohloko tša taba tšeo be ke motho e leng gore ba phela gausi le mogala jo ka kudu tlostu tengwe le ngwe mogala jo a e nyaka nyako ya tleliniki ya nyako ya kaya bitša yena le ga nyaka krempa bitša yena a re ngwato tla wa tsa gore mama ke nyako gore re namelele ne re late mathata a ntho ke a dikwa tša go bona mogala di a le tshwenya ka kwa gare ga lapa le bona eng le itemogetše legadima re temogetše legadima ngwanešo ene o ka re be le boala bobedi legadima le le boa dibedi ka re ka ngwaga ke sa go pare ka ngwaga mang le dila tia kwa lapeng maloba gona le teile a la senya selo mare le sentše tv le decoder ngwagong o la go tia le tšo buša dipilare ka kwa morago ka kwa ya dikata fase tša lepolomo ja wela fase ke moka tše dingwe le bonang tše ding ka raga lapa re temogela segagabi bošego se sepela ka godima masenke mara se tla ka bo 9 or 10 mara go se fologana ko mang gona a rekwa ene se kwa ke nna le ngwanela o ka kumo le lerebiši le namela pala ya motlhagase le bona ke ngwanela ka ro fela e tswa o kwana le go fela e tswa ya toilete bošego ena le bona ke ena rebiši leo alright pele re ka tswela pele ka tšentšhi tate taba tše mama a di bolelang o a di tseba ga o di tsebe motswadi yaka na le moremi le moroka ke a ikwa ditaba mara wa ka mokgwa e le gore mosadi o tlhalosa ka gona o ka re tše dingwe tsona wa di ganetša a ke lebeletše ga a tlhalose ditaba go tloga mo re tlogilego gona go thoma go belega ge ke ba le bana ba go fihla le gone jalo le a di tseba fela di a shota di shota go shota ka mo lapeng a ke gane ke pheditše ka mo lapeng phedile bophelo jo bongwe ntate moremi o reše ya go mpabiša phelo mo bophelong jwaka yo nka sego ke bolebetše ntho ya go ntshwenya mamaka ke e bile motho e le gore a ba nyetše a dula Strike Fountain
a dula go Sterkfontein go ile ga ba mathata papa ka wa madi a ile a no hlokofala ka mokgomong ha jaaka modimo nna re se ba banyane ke a tloga go a gona mo a jaaka modimo ka kopana le ena Mokgalajwe re dula go ka wena gone jwalo go tloga mo a wa ra dula le Mokgalajwe le nna ena le bile ke be ke se monyane ka kudu ke tlogo kwa ke se monyane ka kudu di tšentši di bile ke sa tsebe selo a wa mana ke se monyane ka fihla mo ga ra dingwane ka dula bophelo ka dula wa ra dula go sene bothata mama ka e be le motho a di-business a ithekišetša a riang a mpitša a gone di-business kore ke rekiša ke riang ke sa le monyane man ke se monyane wa tseba ntate Radingwana ya ke a lekwa go tloga bonnyaneng ne ke kgopela gore re tšee mohlomongwe ge ile gore go na le bothata a bothome mo go na le go le mama ke tsore ke a e lahla moroka goba ke a e bona o e beaga botse moroto mogolo ya ko re tšee gona mo go bana mo go na le go le mama mo ke mo e leng gore mohlomongwe ke a re tšweletša se sengwe aga a ke no re ne ke no e thoma gona mo le bokopanyana go tlogela go gongwe a ke no raya gore go no ba ywa mole ke ba ywa ke le ka lapeng ke fitlhile mo ke ba ywa ka hwetša mošemane wa kae kore a botse ngwane a ba tsena sekolo a tsentša ke NSFAS a tsena sekolo and ke mo romela ditšhalete ke rene jwang a no reka airtime ke feditše ngwaga ke mo romela ditšhalete tše ke mo romela di a ya ga di ya ko mokane awa a rene ke ngwaga o tee fela awa go sabe bothata ka mo romela dilo tše a ria a ngwane a tlogela sekolo a sa hlwa a sa tsena sekolo a ke tsebe selo nna tšeo ka moka ko mokane mošemane a thomo o tšola le dikgarebe ge a tšola dikgarebe a ba hlahlela kgarebe mo mahlong a ka ke dutse gona mo a fo tsena le ena ka mo ngakong ga kere ke a kgala mosadi gape ngwana šori a so tsena le bana ka mo ngwana kere ke kgala ngwane ga nkwe selo kore o no mfoša le ka mantšu ga go bolele selo tšeo di bolelago di aya kere ke lebeletše gape ngwane kore a nkwe fokola a nkwe selo kore e bana kere ke a kgala ko moka tšona tše ga ba tlo bitša meeting e be le taba tša ena gape kere e bana gape nna ke tshwenya ke ngwana šo o fo hlahlela bana basadi mo motseng mo ka mo lapeng ngwanyana kgone go fetša beke ka moka a le ka mo ngakong go sa tsebe gore go riegang ka ngwaneko e bene ngwana kgale o le bana ba batho o mo hlahlelago ka mo o fetša beke ka mo lapeng go riega jwang jwang kore fo nkgapa ka mantšu nna a mpotse selo foko wa e bona allright ke botša mmago ore a ba kgone ke bana ba gago ba kgone ene a ke mmotša ngwane a ke mmotša ke rialo mamago o kgone fo mofa kore matepe a mang a gore no re jwang gone la kere ke bolela mosadi awa next awa a ditšee mosadi go no pala di a tloga gona moene a ba kwana le ena eo ko mokane ba tloga a tsamaya le tšhomeng ya gage ya kgarebe le ngwanešo wa butiabe mo ka sekgoro a re no ba mokgotsi jwang ya re tšatši lengwe amso ba ya mmetšheng kae ka boithabišong gane o ne le ena ekwe o ne le ene wa gageo ko mokane amso go tso tsoša dikgagane gona moo ba baka gona moo a ke tse gore go diegileng ke fo bona jwa leele a sa hlwa a sa tla ile go tsena jwale ele a re go ke mokgotsi a ka eno ba eng ga botsebotse ka boripana mohlomong mo godimo ga ngwane o kgopišitše ke tabe e leng gore ge o bolela le yena o go foša ka mantšu a tliša dikgarebe ka gare ga lapa a tliša dikgarebe ka gare ga lapa morago ka o botsišitše potsišo tata go nna gore dilo tše mma gorena a di bolelang ka lena le a di tseba tše mma gorena a lelang ka tšona ka lena tsalago ka nna ka tšona gone tše dingwe tše e le gore di gona mara di se ka mokgwa o ka re mosadi e nala ke kwana le ena ke moje ka rena bana baka
ke nyaka gore ngwane mongwe le mongwe re siane ka 5 years ka Anke. So ba ba kgone go sia o riri 5 years wa tla ela ria 5 years wa tla o borara ria 5 years wa tla ene ya molela wa re ne nna ke re jwang ngwane la ria 3 years a ria 3 years e le gore ka nnete ke yena o gono nang gore ga se wa gago ena a re go ke gona na gore a se wa ee ka gore ke be ke re tšatšing ke ile ka a mpotša ke tlile mo gae a sa mpotše selo ke tlile mo ka dula le yena ke dutse kgwedinyana ka tla ka ya makgweng thereafter ke ya makgweng o mpotša ka morago ga kgwedi tše pedi gore ga bafo mara wa tsa gore ke mo mmeleng ka re a mo mmeleng ene wa tsa gore motho le ga dira ngwana le nna ke kgono teka gore mo madi aka ke a teka gore a tšhaba go riegang a ke tima motho wa teko ge ngwana e le wa gago kgono tekwa gore mo ke dirile mara nna jale mo ke bone ka re a wa ga ka tekwa next why mara ka after kgwedi tše tharo ka mokana ga tsona ke sa tsebe kgwedi tše pedi ka moka ke sa tsebe selo o tlo mpotsa ka kgwedi a ka fo e tlogela ka e gata ka re a ene taba di aya ke mokane ka tla gae ka re ne a ke die gae ke mokane kone o thuša mosadi le gore a ya kgonobelwa ngwanele ka re ke tšhuana kwa ga gone motho a mo hlokomelago ga gone a ka mo hlokomelago ke tla gae ga ke fitlha mo gae le gona ke a dula jiki go dulenyana mone ke tsena ke malwetse gape tsena ke bolwetse ba ntia ka bolwetse ba lepanta mampetha ka bolwetse ba lepanta ba ywa mole jiki a go bantšea bankisa kae mosadi ka nako e ke tšatši go šetšebe ke one gore le yena a ya dithuši ka dula ka mo beke one ka dula wa ga sa bo bothata ka fola lebile motho a ba nthuša re a wene mosone o lla ke lebile hle mona gone o monna o phadile ba bantši o kgone o phuruloga ka pela so ke gapeletša gore ke nyako bona gore mosadi gore go riegang ka ga ena ge ke fila ka lapeng ke mokane ke hwetša yena rakgadi a ke mo kry-a ke mokane o šetše le bana ba rakgadi a šetše le bana ba ke mokane ke rakgadi awa ke tšo bua jang a go tšo bua mosadi a ke tso le yena a ba šetše a tšo buana nete ke se ke lebetse gore a ba šetše a tšo buana awa ga a buile gona mona awa jale ka nako e le ditšhalete di fedile ga di se gona ne ane e o buileng teng gape jale ka re tsebe tlogela tlhogo ka sa tse gore ke tla riang rakgadi se wa ntšwa mokgala yo le yena a ke tse nako ya ba šetše a tšwile penšhela na o ka re mokgala yo a ba šetše a tšwile penšhela gona mo wa bona mokgala yo e le a wa gone ntho e le gore o nthuša ka yona next okay a ke botšiše tata go nna ka transport a ke botšiše kore gone bjale go ala ka mokgwa e leng gore o šetša o laeditše gore ka nnete gona o na le pelaelo gore ngwana e ka no ba ese wa gago ala ka mokgwa o gona nang ka gona ge motho a ka tama ngwana gone bjala kore tše tša ngwana ke besatlho ke sa ne di-stress le tše tša ya se se go tshwenyang keng se se ntshwenyago e no ba gore ngwane ga e mogolo ga kgalege ande o dia ke mmago dilo tše ntšhi o di rerišana le mamago ke mokane nna a direro ka mo lapeng nna a nreriše selo o di rerišana le ngwane ka mo lapeng le ya kwana wene le yena ngwane re be re kwane ile a napa ya fo tlogela gorana mo ka bona basadi ba ba tlhatlhelago ka mo ngakong re sa kwana jale mo ka re mona gape o ntshegiša ka batho ra re batho ba bona fo tla le bannyana mo mahlong a ka ba tsena ka mo ngakong jale a ke botšiše ke moka o tlo go reriša jwang le sa kwane a go nreriša a ke mmojang ke re jale o nongang o ne a kwa potša mosadi le yena gore a tlogela ngwanele ke bana jwang ande ka mo le ngwako a dulago ka re ga ona
go ile ga ba bothatanyana gona ka mo a dula ka gona ka re ke ngwako o sepetle o ne noši ke kgona gore ne a re ya ka mo le go gongwe ke tse bana ba bannyane re kgona tiketla ka mole re dibogetse di-tv bana ba ba riang ba swaretša dibuku ke ba ruta eng ka gae a kgone go nraka ka mo gona na ka mo ngwakong a kgone go nraka re tswa ka mo gape go robala nna gape ke nako ya ka ya go robala jwang gore a kgone go tlhatlhela bana basadi ba ka mo ngwakong a ke direng so ke nyaka gore re yeleng gore re irume gore re kgone go tsena go ya banna bale tate mo go ba o sa tshepeng gore ke ngwana gago ko mofe baka ka moka baka o sa mo tshepeng ke mang a bino ba ene mara ka rena ke tenetse gore ka re o e dirile mosadi o e dirile a ene taba eo ke tswile mo go yone ntate Moruta nna ke bolela ka nna ke ile ka bolela taba ye nngwe ka re nna ke le Moroka ke tswa go ria di-DNA tša bana ba ka moka why ke a tseba gore go na le ditori a ke nyake nto ba reng ke story ene ke di direla gore mosadi aka goba bomma go bana baka basadi baka ge nka robala go ska tla story kua pele sa gore koloi ya swanela ngwano a se madi a ngwana borena ke bolela so ka re ke a tsore ditori tšeo di kgona go tla go njwa le nna ke sa phela tša gore ngwana o la lola se bana ba gago go mpotša so ke no go lebelela ka gore a ke re ke a tseba gore nna ke dirileng ke bolela ka nto e leng gore e gona so tate a swanela go tšhaba go bolela gore Moroka ke tlile mo go wena ke duma gore bana ba baka ba o ba rie diteko and then ke na le doctor e ke berekang le yona ko Groblersdal then o na le lab ya berekang le yona re ka mo thuša ka seo gore a se ka dula ka gare ga lapa a ne dipelaelo ge mme le yena a dumela a re mokgala ba modimo bana ba ke ba gago lebaka ke gore ntate Moruta o ka tepotša gore bana ba gago nyaka gore ba šiane ka 5 years ge o e ya legogeng pele 5 years e fela go ne le kgonagala re ngwana a ka ba gona ngwana o ka se re bo bošego ke lala ke šegofatšwa o ka re ke a leka go apallwa o ka re ga ke leke gwa riega so tate ke a mo kwešiša o no ba e le gore o lla ka gore abuti a mo swara gabotse ka gae o mo tlaiša ka gore o tšiša makgarebe ka mogae go na le bothata ka batho ba bagolo ene nna ka lebaka la gore ke ne go thuša batho ka di-counseling ke mo e leng gore ke ya bophikapa gona tate o tlo thaba jwang go bona ngwana a le ka mola a ne le kgare ba gage yena le mmage ba palela ko go robala ko boeteng go ne taba tše dingwe re ka leka go di bolela mo radiong tše dingwe a di tlo bolelela ga gabotse fela re tlano di kaya mola le mola gore re tsebe gore go ne le ntongwe e kgonang go tliša lešata ka gare ga lapa go ya le ka mokgwa ke bonang tate le mme a bane phedišana a go ne kwano ene ge go se ne kwano gore a lerato a le gona ke batswadi ba bantšhi ba e leng gore nna ke ile ka dula fase ka ba khansela lerato le se gona for mengwaga e ka fetang 15 years mara ba dutse ba le ka gare ga lapa ene ba ne bana ebile bana ba bona ba ne le basadi ba bangwe ba ne ba gonyana go botlhoko gore o bone ngwana gago le mosadi ya gage ba ya ka mola wena o le tate ge letšatši le subala o ya go robala ka kua mokgekolo wa gago a robala ka kua o nnoši ke dilo tše dingwe di feleletšang di tliša gore ka gare ga lapa go be le megopolo ya gore go ne o mongwe wa sepelang mabata so ngwana o re bolelang ka yena re reng mo gongwe tate a llang a re e ka no ba e se ngwanaka
yeo tate re ka mo thuša ka yona ge re ka hwetša e le gore ngwana o lase wa gage o ya kae go diragalang moruta go na le seemo se sengwe se e leng gore jwale ka ge o le ntate moruta o le so go ka hwetša mmago moruta go riela diphošo o ka dirang ge o le monna o se ka nyaka lenyalo o sene ditharollo tša gore mathata le matshwenyego le ditlaišego tše di tlong go tla ka gare ga lenyalo la gago o tlo di rarolola o dira jwang ka tšona ka gare ga ke metse e mentši ke o monyane mara ke tseba ditaba tša metse e mentši ka gare ga metse e mentši go ne bana ba bang ka mogare ga malapao ko motee wa ka fao wa mogalabe go ne bagalabe ba bang ka mogare ga malapa ba pallwa basadi ba pipile magole go na le taba ya gore ka mogare ga malapa o hwetše e le gore o re ngwana ko a gago gane ngwana ko a ramogolo a o ne peu ye e leng gore ka kgona go ka mela diphiri ke tše dintšhi ka mogare ga malapa ene gore o di hwetša ge o thoma o dula fase o khansela batho nka ba offera go ba thuša bana ba dira di-DNA but papa santse a be prepared gore di-result ge di tla o tlo reng o raka mosadi ba ileng ba gago ba o neng bana le bona ba kae mosadi ya gago ga a šala a ya ka ntle a ya go ba le ngwane o mongwe hlokileng go wena phoso e bile kae before o ka bala melato ye mosadi wa go diretseng yona wena o le tate o rietse mosadi o melato e mekae pele o ka mo ahlola wena o riile melato e mekae ke dilo tše dingwe tše e leng gore ka gare ga lenyalo ge re lenyaka re swanetše re be prepared for tšona a wa swanela re go nyala mosadi o no tekemišetša re ntongwe le ngwe e botse e tlatla lenyalo le swana le koloi gare ga sebaka o ka e reka e le mosafihla kua pele ya staka so ge e le gore ka nnete wa e rata o tlo e lokiša tšwela pele ka leeto mara ge o sa e rata o tlo e tšea wa e bušetša shopong so mmeo ke kwešiša gore ko mogolo mo e leng gore ga a šala e tla mo radiong a re moremi nthuše o tseba nnete ba gona ba ke ileng ka ba thuša nnete ya tla ba le beng fela ke no rela gore taba ya go fela re re ngwana ka mo a se ga gago ge ba ka moraka ba re sepela go papago a re sa go nyaka ka mo a se ga geno tate o re boditše gore wena ga botse o ne ga geno ge ngwana o la ka ra e tswa ka gare ga lapa a tswa le o mmage a mo nyakela stene ba go dula kowe tate o šala le mang ka mogare ga lapa malapa a na le mathata fela a kereile banna ba gore ge mathata a le gona ba lokiša jwang taba ye ke taba e nnoši ntle le boloi bo ba bolelang ba re bo sahletše ka gae taba ya pako ya gore ngwana o lase wa ka ke taba ene taba yeo e kgona go tliša letlhoyo e kgona go tliša tlhalo e kgona go tliša dipolayano e kgona go tliša malwetši e kgona go tliša dintwa gobane taba ye ka bo yona e ne nnoši e kgona go dira gore monna a sepele ngaka a nyake go kweša mosadi bohloko ke sekhupi pelong ya e kgona go dira gore mosadi a eme ka lebaka la gore monna a amogele ngwana kgona go dira gore mosadi a ema e kwa bohloko gore monna o gana ngwana o e leng wa gaga so tabanyane nnyane fela ka gare ga lenyalo e kgona go tliša mathata a mantši a e leng gore batho ga ba nagane ebile ga ba gopole nka no re ke moremi wa hwetša ke se moremi ke le makua gore ke le sethole nkane ka re ga gešo mme kwa nkadimeng o ka no hwetša e sewa nkadimeng e le wa mašhabela ke no bea seka a ke re go jalo so ka lebaka la tšona dilo tša go swana le tše tša lekgono tše e leng gore go ne le dipako teswe nna ke ile ka dula fase le tate ka re tate wa bona nna a ke nyake tlhakatlhakane a re sepele re dire ntho so
le di-DNA di gona tša ka letate le mme di gona tša bana ba ka di gona bana bešo ka moka di gona re di tšere re di beile mona re a tseba gore go sa re tsebe gore bana ba rena ba tlo ba batho ba mokhutamang ga go thoma go tsoga tlhakatlhakano re bula gona morago mmontšha di-result ra re yeo e nyakang še so tate o nyaka thušo ya go netefatša gore ngwane o kwa gage then thušo ye re ka mofang ke re o ria ngwane o diteko tša tate le yena mme a le gona then ra emela di-result di atla potšišo ya ka ke gore ge tate a ka hwetša ngwane o e se wa gage o tlo dirang nthe ke yona e le gore ke a tšhaba a ke nyako o ria tsona ditee tše kare gongwe kene ke tlo seswala o gongwe pelo a ka e tlo ba bohloko ka kudu se nna ke nyako go se dira e no ba gore lena thušang kore le bona ba lla ka moka gore go ne le tšeo e le gore ba di bona mo ka kwa lapeng go riegang le tše e le gore le nna le mosadi re fapana ka tsona ke folela gore ntho e le gore yone eo bolela gore kwane yona e gona e ka ba yona taba ya gore a re kwane ka tsona dithobalano hwetša monna a robala kua mosadi a robala kua ke tsona tše tša mohuto o hloka thušo ya mohuto ye ya kore ke se ka tšhabo go di bolela kore tšeo di gona ke kgona go robala kua fase mosadi a robala kua kore wa bona tsona dilo tšeo gore di phapana o hloka poelano ka gare ga lapa mogolo poelano yona hlokana poelano shem kore ke a sokola ka molapeng awa le legoga awa bela ke sa elelwa le legoga kore sokola ntate morota moroka ngwago mola wa thomang ke bile le dikhapholo tše 20 tše e leng gore ke be ke di cancel morota legoga ke tlhoba boroko ke tlhoba boroko ka gare ga malapa ke tlhoba boroko ene ditshele tše ntši di thoma gona mola legogeng tene di tšwa ka mojako a ka mora wantse ge di ka tšwa ka mojako la ka mora le bana ba ka se dithibi di padile kua morago ge ntlo e ka pala mo foundationeng le go ka re o moagi o tla e kwa bolla ga o tlo loka mama goreng le ganetša tate ka legoga a bona mogala jo a ke mogane le legogane ga re ke mo fološa mpeteng e e riegetše maloba ka labohlano a segale o ne e problema gore ga e tswa madileng teswa ke mo fološitše ke fela ke maloba ke moretše ka rawang le gone bona nka go forobalamo o ne e bothata jwa go hwetša mokana wa kapa o ka pelampete o ka pela goba go mokana a dikolobiše leterase la koloba ka mosana kuka ke le tsoga ke anega materase le dikobo fase gona a sankano morekela fase bjale malo ona ke moretše ka re awa ke lapiše ko kuka materase le dikobo ene go sa tšo ria ga e nngwe ka fridaga tabe ke yona go nkuša bohloko ka kudu le go feta e o ile tleliniking ka labohlano and then o ile ka bo 12 nna ke tsena bekile dikgonyane awa ke a mo hwetša mola ke re ka re sa le tsogela forogo le gone o leitile ke bona o buang gane jale na o re re leitile o re ebile ba re lepanta la ka le ile godimo panta la go le ile godimo ke mara ise gore panta la go le godimo ke bothata jwa gore ka gore o tšea nako matšatši a go le bana o le ka re ga madila mola ba gore tše ba re fokotše madila o sa tlosana madila at all sa tlosa goga gore a wa se tabewe nne ke taba ya gore ka molapeng ka mo go ne bothata ke re ke bothata jwang gore go ne bothata ka mara ga lapa ka mo o rera dilo le bana na o mpotse selo nna ga se nna selo re batho ba re sa tšo boloka mogala jo ka di-12 tšana kgwedi le kgwedi a re na yone ga o nreriše selo mosadi o fo hloka le go fontaetša gore tšhalete tša di-society šidi tša ge sa tšo boloka mogala jo and then go nyakega terata ka molapeng le toilete sentse gore e lokišiwe go tšhediwe chemical ka kuo ke re gape mosadi wa le tšhalete tšeo di bolelago tša di-society gape tšhalete tše di berekile lehu ga go swana tšhalete e leng gona ka molapeng
ke ka ba ka kukega maikutlo ka ba ka fetsa ke mo fetola ke re gante goba o tlhabile ke plastic e ngwana go tlana ya iswere šole ngwanele o ile Jennifer sa swere plastic ba tukwinetse mo difounung mo kgweng ka re tšhalete o e bolelang ya di-society nna ga ke sa swere seloene jale tabe kore yang puša botlhoka kudu mo e leng gore ke ka fetša kore ke kuka ke maikutlo ke mo fetola ke morela ke re gape nna gape ke ne tšhalete ga be re boloka ka molapeng mo senkabe ke se ka reka kgomo ge jale ka re ke tšhalete tša mešwanyaneng ke tšana gore di reke tee fela ka molapeng ene ke tša go bereka lehua le gone re tlo reka terata ke ge mogala a robetse nka be terata o e rekile ga bo o sa bereka ko kwa magweng ga fo bona thraka e tsena mo e rola diterata ka taba ya gore ba re tlo reka ka tšhalete ya di-society ya mogala ja robetse aowa yona jwa lengkuša bohloko ka kutlweng a ke ne re gona gona mo a re ditšhalete nna mo go ditšhalete tša di-society awa ke be ke se gona mo gabose nna ke be ke le mo tšhaleteng e le gore ke a gola ke lemo ke a bajwa ke lemo ke ne bolwetse jwa marapo ka e gola tšhalete ya bolwetse jwa marapo mosadi go ile go a re yana nako e go le dikgagano ka lapeng ba re go ngenna kry-a ke tšhalete a tsa kore go ne dintšhi tše e le gore nka di bolela go tloga gona mo go thoma mathomo ka ke sa thomo gola ga ena mošimane ke sa thoma ona gola yana pheo mošimane a mpoja ra go no swana tšhalete lebile ba no go fa ke a muso tlo no ija mosadi awa setše le lengwe a ke tse gore o rileng o monetse karata phone ya ka ya tloka a ke tse gore o swapileng kae ya ba swipale tša mmotoro diphatsana tša mmotoro ke a bona gona moo jale ko mokana ke tore ke a mohlalosetšago ya ba gore jale tšhalete o right tšhalete e ka mokgwelego ka gona ba mpotsa gore ne awa tšhalete nna le gale ke be ke sa e swara tšhalete e lebile e swara ke ena mosadi le gone jale awa e swara ke ena nna kere o e berekiša ka malapeng e nthengwe lengwe e berekiša ke ena nna awa sente mo go yona nka fo retšatši lengwe go gongwe ke nyaka kwa ya fo nrekela 20 yona nako eo gore go gongwe ke nyaka sengwenyana sehlare ke nyako e thuša ka sona a ka fo nrekela yona hlare se a sa ka fo nrekela hlare tše dingwenyana ke be ke di berekiša a ke botšiše tata go nna ba bontšha gore ka labohlano le bakile tšhelete ya ditshenyego ke nnete e gona tabeo a e yona awa e aka e baka nna ke be ke lelela yaka gore gone jale gone le gore ke tlo e kry-a ko mokane ke rene at least ga o ka furia gorene toilet le kare e tletse se kore ya falala e se falala ka mathoko ke nto e le gara tlo boloka le mogala ka rene nka ba rekile nto e gale ke ile ka tla mo kare ke tlo e reka na ntho ya toilet ko mokane ka kry-a ntho e ba re ke esiti ya nteng ese esiti wa e bone bara esiti e tlo e kgone gore ya dilo tsa ka toilet a ka e reka ke fila kwa ntho ele ya pala ya sa re e sengwe ko mokane ya ba batswadi baka le tletse o nyaka thušo motse wa lena nka o bereka mathata a leng ka go lena nka lwa le ona ditlaišego tše bana ba di bonang tša go tshoša nka lwa le tšona ke ne bothata le lena tate mme o walla ene sello sa gage o re o rata gore a be le wena jwale ka monna wa gage bothata bo bogolo ke madila ge e le gore madila ga a go sware gabotse a tlogele madila ga a sa go swara gabotse a tlogele go kwiša bohloko motswadi ya ka gore mosadi wa gago a tsoge bošego a phumule mo tate a kapileng gona godimo gampete go kwiša bohloko gore ge mme ga a tsoga a tšee dikobo a e goane ga bana ge ba re gane bothata ke eng ba re ke tata go lena ga a go sware gabotse tate mogolo ene a sa go swareng gabotse o na le malwetši ene o na le malwetši a rileng madila a ka se tsogile a go thabiša go feta mosadi madila a ka se tsogile a go fa maele a ka se rarolle selo ebile ka aowa
a ka se tsogile a go fa maele, a ka se tsogile a aga lapa la gago, a ne beng ba ona ba tlogele banwe a go sware gabotse motswadi yaka. Ene go bolela nnete, e re tšatši le lengwe go nyaka go bona gore madila ga se a loka godimo ga batho ba bagolo ile go batswadi, wena o se ka ya go gamola go eo, o ka se robale ka mola gae, o tlo kwa gore ka mo kamoreng monkgo o leng ka mo a se ona. Ene ge go šetše go gamola mama, o tlo lwa kudu mo e leng gore le ba kgorwa geno ba ka se dumele gore ngwetši ya bona e gamole go swana le ka mogotate o gamolang. O motswadi ya rena go sasa re bana re tlo dia diphoso ka gare ga manyalo a rena, re nyaka gore o tlo re kgaleme. Mokgekolo o re ga ke gane ka kamora ebile ka gane ka legoga, ke duma gore kamora ka e loke e be gabotse ka mokgwa mogala ba gešo a bolelang. Nto kgolo ya mathomo, tate ga a tlogele madila e itakgaogane le ona, wankotšiša tate a tlogele. Mme o rane bothata, nto nngwe ye eneng bothata bo bogolo ka gare ga lapa la lena, le botšana mantšwa e leng gore le palela ke gore ge o mongwe a dutše a lebalele o mongwe, lentšu le a dula mothong, ene lentšu a le lebalege moroba. Le swanetše gore ka kua gare ga lapa lela gore go loke go be gabotse. Go tla moo a ke nyake le temo gore batho ba tle ba thietše taba tša lena go sesa le tlhoke diphetogo. A latla go dira mo go tla a latlela mo gore re tlo dira content, ba re ke tšona di-content ya ke re Moroka. Ya a ratlela go dia tšona mo letletše gore re tlo lokiša ditaba, ene ge re lokiša ditaba re nyaka gore malapa a loke. Tate o tlogela jwala, motse wa gage re tla o bereka, mme re tla mo thuša a kgona go loka. Mme o hloka counseling, le yena tate o hloka counseling, bobedi ga bona ba go betše, ene ba tšea mathata la bona ba iša kua baneng. Ge o le tate o no moro mogolo so, o swanetše o thabe go mmonane le mosadi, then o kgone o mmotša re ngwanaka a re ye ko go nyalelo se ka dula le ngwana motho ka moga a ka tsoga a re o betše ka mo re tlo ba le molato le moro le ena e seng dikgarebe. Mosadi ka lapeng la tata go iša motho o mmonang gore o le ge nka ba le ya go thiba sefero ke tla iša malapeng a batho, ke tla roma tate. Jwale nto e nyakegang ka malapeng la tate e kgolo ke pheko ya tlhompho, ene wa bona madila Morota go nyako bona gore ga a loka kwa bana ba re tate o ba lateletše ba dutše shopong a fihla re wena o ngwanaka a re shoka eo ba tla re botša cause re kwele motswadi. Nagana ge e le gore ke nnete e boletšwe tabewe ba go botša gore a o ngwana gage o a ne le tšhomi ya gage, tšhomi ya gage ga a tloga o reng ka o, then ngwana ga a fihla ka gae a kry-a tate go sasa seanwa madila a re ngwanaka ke kgopela mphe metsi ya go nwa mola o tlae jwang o moretši o re a ke tatago. go ra re go na le dilo tše dingwe le kwešišeng batswadi ba ka rena ka ba rena re rumula maemo a re ga a gola a thoma gore tlaba. Ene wa bona ntate Morota ge monna a gola go nyakega gore a hleke mmele wa gage, ka gore mmele o nyaka gore o swara ga botse. Go ne banna ba go nwa madila mara ba rata basadi ba bona, lerato a le fetoge. Mohlomong le batho ba bang bana be ba ikwešiše tabe Moroka ba bo bitša ba re ke eng ya boithabišo. Ya So ge wena o ya
lefelong la boithabišo o ya go ithabiša ka madila fela o se wa thaba ka gare ga gago pušo kore ke gona go ithabiša na a se go ithabiša ke go ikgobatša kudu ka re o te neelela kudu ka go fetišiša gabotse ya ene nto ngwe morota go ne ngwana šetše a ne le boma 30 something years like ke nagana gore o le tata wa swanela go tlhou ya go dula mafelong a boithabišo cause ngwana gago a ka no tla mo a thoma a lwa le ba bangwe gona mo wa kry-a ba šetše ba botjana ka mokgwa ba sa nyakegeng wa kwa ba šetše ba rogana ka batswadi o ntse o le gona mo go ne dilo tše dingwe ge o šetše o godile santse o di avoid gore kore like o tloge kgole le tsone ga go gana le tsone ya mme o kwele bohloko tate o kwele bohloko bana ba kwele bohloko nto e nyakegang ke gore bana ba kgopele tshwarelo le bona ba kgopele tata go bona tshwarelo a kere abuti le ga a ka gola ga a sebe a nyala a ka se no tliša makgarebe pele ga mahlo a tataga swantse a selesele ga a feditše go sela re tate ke setše jwa le gona ke kgopela re ompiletše borangwane le boramogolo ba tla ba mphegeletše kua jwale bothata ba ka mo gae a go ne poledišano ga go ne kwana ene bana ba feleletša ba gapeletšega gore go batswadi ba bona e le ba babedi santse ba emele o motei ene ba ka se emele tate ge ile gore tate ga gamotse o ba botša mantšu a bohloko ba tlo ema le mma go bona abuti o mogolo nko no re fa ditaba wena o tsebang a o tsebeng a ke thome ka go letama nna se ke se tsebago kore nna le mogalabe ntwa rena e tswa kgole ka 2021 ke ile ka tloa after go passa matric ka sepela ka ya go bula le yena makgweng ebe ke bula le yena wa bere bula re la ga botse go sene le bothata so ya ba taba gore go fetileng be ke tše pedi o kare ke ga tlo thoma mpotsa gore ke tshwanetse gore ke nyake mmereko ka mmotse ka ra go mmereko ona ke ya o nyaka ka bula nne okay wa ya ke re bale ga tlo thoma a etla no le madila a kela le ke robetse ko re o lala hlaba megoshi wa rasa o ntshwela ka mare selo tša go swana le tšeo so forogo ke a tsoga ke a mmotsa ke re gape ka maabane o le juri ya so ga mphetole ga re selo awa ke nkana awa ke a e homolela so e ba taba gore a tla hwetša matogo go gongwe a ba ile o bereka ntshego a wa ntšhia mola and wa tsora a ke bereke ga ke rie selo go feta beke wa mphounela wa mputšhara o šetše bang ke re ke šetše gabotse o jang ke re gape na ke je selo monna go ne le selo wa nthela rawa gape o tshwanetse gore lwene o se ka fo o lebelela nna o rieng o nyake mmereko o se ka no lebelela nna nne mo le le gore ke itse gare ge ke tsena makgweng ga go feta keng beke re jara re robetša wa so kore re dutše re le mollong ba molaetša gore gape nke bo riela mošimanyane ga botse mokhukhwana gage gore a kgone go robala nnosi le sa robala le babedi ka mola awa ena awa a tla re dutše a thoma mpotša gore awa gape nna teso ya gore ke sa go riela selo be ke le sure gore matric wana o ka se o phasa be ke re kotse mohlomong o tlo o bušeletša la bobedi ya ba gona o phasago ge o le o bušeletša vale na ni apija ntla ba gana mo ke ge ke tlo tšea founu ke tlo tlhalosetša mma so bala a ntše lia ga mehle ga tlile a nwele ke a peile o no tšea poto a sa go sheba bula fase o seja ka moka ga sona o tlatša mašata kore dilo tša go swana le tšeo ka nako ga a boe ga ke re ko mohlola a re tsena wa omana go fihla le more ba le nna ka feketse ka potse ka re a tsare keng ga ke no ya gae ke bule gae le mma ke tla ke hlaka ke le ntshego
ao ke ge ke tloga ke tlo bula gae go feta ngwaga ke ria yena dilo tse ka tša sekolo ka re kgwetša tšhaletana tša ntshe ka nagana gore a ke thome kgwebo ka molapeng ya gore ke ša dikgogo ka reka dilo tša ntshe tša go aga tša go riang ke ge bale ke tlo mmitša ka re o tseboaga gore a tla nthuše go ria dioko tšeo aowa ga re le pise re riana le dioko le gona o sa ntšha mantšwe gore o kwela nna ka mokgobe ke mmotsa ke re a irie ka gona ga a irie ka gona yena o lebeletse gore o nyako lekantšha le ngwako mo lolong ka mola gae so ge ke mmotša ke re gane bothata ke eng ka re ganto ga swana re ye godimo e tlo ja material o montši gore a go a swana business e tlo nowa e tla re ga e wele nna ka thoma ka gahlantšha le ngwako okhwe ke a tsebe gore e tlo wa le gale awa ntse di aya ke ga tlo sepela ya makgwebe e sepela ga botse business awa re rana ba nthuša le ka lapeng ka re ke fela ke ngwala ba riang ga tla go ria gore ke nako a tlo ba bala a tlo tla gae a tlo bula gae ga a tsena a tlo bula gae gore a ba thoma gore mare sa gore ba re nna sentse gore ke reke mohlagase ngwata go reka ke re o rekiša dikgogo nta gore a reke so o thoma gore nna ebile ke tšere le masenka a gage a senke ka mmotša a ka moreriša pele ba lena ke ya mmotša kere bothata kore nna loine be senke re bolela ga o fela o founa gore checka gore re buang re tla go tlhalosetša jwang ditaba tše tla go tlhalosetša tsona jwang ka re ga o fela gore checka le gore checka ga o ile thomorago mara sento re mmotse ra raoa gana ka mokgwa mara o tsebile ke re ke reile ya mathomo o e bone oko o sepetse e le gore e gona so ya bobedi nna ke nokuša re ga re le gale wa tseba gore ke rekiša dikgogo ka tšea masankala ka ria oko e nngwe ka yona go bo dutšile tate kua makgweng ge o bo o dutšile tate kua makgweng ntle le ga anwele o ba go swere ga botse ene a gone mosadi o ileng wa mmona kua makgweng a re kua tate aowa sala ka ke robetse e le bošego wa ba le mosadi lore a no tsena ka mongakong sala ka re ke robetse e le bošego wa ba le mosadi lore sala a no tsena ka mongakong a ba fetela ka kamoreng ka mo ke robetseng a ntšhoša ke ge ke tsunya ke ya mmotša gore go riagang o no tsena ka mo diphošetšo sa kokote wa mpotsa gore ena a ba rekiša nama aowa ke a tsoga ke re ko bona namewe o thomo gore aowa gabotse nna ke tsebana le tatago be ke tlo mmotša gore namewe ga e nyake ke tle ke kgone ke motlišetša yona fele nna gana moyantla ba gore sa mathomo ga a kokota o fo tsena o botse a tsena le ka morerobalago a nthela rena o rekiša nama ge ke tsoga ke re ko bona name a e rekišago ga ke e hwetse so ntata ga etla ke a mmotšiša ke re gape go tsene mosadi o momo ga se nka kokota le go kokota o fule o tsena le go diphošetša ka ngakong a ga mpheto le fo nthela ra ye a tshwenya a tšwa a boela mo bale go gona nna ntate moruta ka mokgwa ke e kwang tate le abuti ke bona o ka re gone ntwe e lwetšweng fela tše dintše di tlo re iša kgole a ke nyake re ye kgole ke nyaka re boe mo re thome bophelo ba lehomi a ke re nako ngwe boele ka banna o hwetšege re le kua makgweng re swere kgeswa la mmereko wa e bona then ge bana ba etla ge ba fihla ba thoma go bona mola ke šogašogang gona le go ba boima wa bona then e thoma go ba bothata so ke kwešiša gore tšela ke tša nako ela ba tlile ka tša ngwago ge e le gore tate o ba sepela le yena a eya ka mo le ka mo a re ke tokopolola hlogo o tla dula fase le mokgekolo ba kgopelana ditshwarelo bophelo ba thoma ba ya pele ye ba e tletše mo ke go kry-a pholo le thušo le kwano le motse gore o loke go jwalwa ke re tate a gone motho mo lefaseng a senkeng a dira diphoso a gone motho mo lefaseng a senkeng a dira nto re e bitsang gore ke phoso
potšišo eno ba gore diphoso tša gago di kgopelela tshwarelo na ge o dirile diphoso ga o di bušeletše na lapa le hloka thušo ya ka pela ba boletše ka ke tloga ke ba boditše moroka ge be ke bolelele bona mosegare ke lentšhitše lentšu leo ke mo kgopetše mogalabi a be a tloga a bontšha taba gore ae borota e seng gone jwa le ka re le hloka thušo ee ya so gone jwala ke re mama wena le papa le phela gabotse a gone wa sepelang mabatha alright wena a senke wa sepela mabatha alright ke nna o thušo ye tate o e nyakela lelapa la gago ke efe ye o nkgopelang gore ke go direle yona ka gore ya di-DNA o ile a o e nyaka o right ka yona tše o e nyakang ke efe nna ke nyakago kare dilo tše ba di kwa ba re go ba di kwa nna ke fele ke di kwa ba re di fela di ba hlagela nna ke segona kore go ile ka mo lapeng re ba juitše re be re tshwenyega ka mo lapeng ela ile wa ka sekolong mogwadi ya ga mosadi a fodula a re swara ka maoto ke le magweng ke romela ditšhalete ba re mongwe wa ba ke leoto go riega jwang leoto go riega ngwana bana le bona šiba kang ba bang a ile a fo hlakahlakana kore tsona dilo tša mohuto tša ka lapeng se sengwe gape se se ntshwenyago ke tša bo papa ka le tša ka mo lelapeng tše e le gore di a ntshwenya tše dingwe ka gore mogala yo o ja sa phela a re ne o sa jo re a dule ka mo lengwakong ole ka mo lengwakong ole le go thoko so a dula ka mo mekarawa nna ka sa phegele yena a re o tla re ena a hlokofetše ko mokane tseo go tla tla go dula o ene ka ko awa ka sa go tshwenyege ka jona karawa tše a di ne taba tseo o tla no fo o dula gona ka moo ko mokane tsona tše ke tsona tše go thoma go hlaga tsona tše gore a kgone go hlahlela basadi a rentše ka mokana ga tsona wa bona mara nna ena ba go ntshwenya ke gore tša gešo tša gona kwa ke tša gona kwa ga bomma go ile go a riega gore ngwane mong wa boteake a tshwenyega kore dilo tše gore go napo le go hlakahlakane gantši tše dingwe gape ngwane mongwe wa boteake a ile a hlakahlakantša ke sedimo ke a bona ba re swantse gore re ye kua ko mokane o swantse gore le phetele ngwanekwe jale bona ba sa tsebe selo le ba sa tsebe selo gore mogala yo e le go riegang ka rena nna le ena ga ba tsebe selo fokona batho mo tseba ena nako jeo wa bona ka re botsa ka re gape jale gape a dile ka mokgo bana ba sentse gore ba tsebe taba tša mohuto jwa awa ya ba gona ka mokgo ra ba tsebiša ko mokane go a kgopela gore re swantse re ye gona kua re o bona gore re phase gore re phase bana ba tle ba kgone go ba gabotse awa ra dumelelana gabotse ra dumelelana e le mo wa buta ka ba tshwenyega go bela ke mogolo le a ba tshwenyega re dikoloi kwa makgweng okay o tsore ke ntate sekonyane a ke botšiše ge moroka gone wela a re ke nna botša moroka gore ke kgopela o nthuši ka se le se le se ke nyaka gore a mponele tše le di le go ko gore na gabotse dilo tše di regago kwa ka re re ra pheta ra fetse ra pheta jiki ya ba gore nna kgala ke be ke sepela ba mpotša gore mona gape wene papa go epele ngaka go riega jwang go kwa lapa le šetse go riega jwang wa bona ko mokanago a ke sa tšele tlhogong ba re dio tša gongwe di ka fofa di swara ke tsona tšeo a ke tsamaya jale tlhogo ya tlhogo ka swara tlhogo ka sa tsore ke tla re ko mokane mara dilo tšeo ko mokane jale ga di tlo hlaga tšeo ko mokane a ke fihla ko ke hwetša go le gona ka mokgwa gore bana moso and ke kgale ke tlogile mana ke se ngwana go tlhela re tlo ya moraga ngwa a se kgale ngwa go feta batho bao ke se ke ba bona kgale ka kudu
so ya ba gore bjalo ko mokane re phetela bana ba tšee ko mokane ra poputha gwa riagang gore ba se ka tla ba tlhagala ka mathata a mang le ba bangwe o nyako re a lebelele gore go berekegile na go ba go diegang okay tsona dilo tša mphutong ko mokane ya ba gore motho a ba mpotsa re mona go ne kore ba mpotsa gore go ne dikgagara eng tša go makgolo a go di lahlegile kgagara tšeo bang a ke fitlha kwa ko mokana ke lobolo ba hlalosetša ka ba botša le nna ka rene dilo tše tsona ke so ya gore ka ba botša le gona kwa kare bano dikgagara tša mogala ke di kae ra dikgagara tšeo di se di tšea ke mamang wa rile sehlahlana se se sa ga sehlahlana kgagara tšeo gone bjala re tse gore gone bjala gore di kae ka re gone mogagara tšeo gone ba re mogala yo wa dinyaka ka molapeng di be ka molapeng ka mokhukhung yena o tla bona gore mo bane ba ga go kgetha mang gore ya jwang wa e bona ke nyaka le tsona dilo tša mphutong a nthuša go ko e ka ba e le gore sedimo se sa gona nako ga bopapa ka se tsene ka mo motseng gore go riega jwang tsona dilo tša mphutong wa e bona kore ke nyaka go bona tšeo gongwe le tšena le nna go hloka mahlatse a go se bereka gore yang ke sokola gongwe ke sokodiša ke tsona gore go riega jang a ke tsebe okay tsona dilo tša mokhuto ke nyaka gore le nthušeng ka tsona ntate moruta le ntate le Dr. Moremi yeah nna tše a di tlhalosago tše nna a ke di tsebe tša di tlhalosang tsona nna a ke di tsebe wena o kgopela thušo nna ke kgopela thušo ka gare ga lapa le la ke rileng ka gare ga lona tše a di tlhalosago tše nna ga ke di tsebe kgopela thušo ka gare ga lapa le le ka gare ga lona phelo yo ke bophelang ka gare ga lapa ke gopetse tlhaloganyo jalo ya ke šala ke itlamo pele ke bona gore ke tlo phetsa ke topa dipampiri ke se ka loya ke motho tlhaloganya ka e gobetse ka phelo yo ke bophelang ka gare ga lapa tše a di bolelago nna ke di tsebe o maemong a makaone mama a gore o ka lokiša nto nngwe le nngwe mo wena o sentšeng bjale ka ge le wena o le motho o ka dira diphošo o maemong a makaone a go ka boelana le tate ke maemong a makaone o maemong a makaone a go ka laetša bana ba gago nnete ya tsela ya bophelo gore lapa re le yaga ka mokgong ke go kwele mama o rata gore ke tle ka lapeng ke bereke o rata gore ke thuše bana ba gago o rata gore ke thuše wena o rata gore ke thuše mogalabe ke leboga mantšu wa gago ke leboga mantšu wa gago kudu mama ke neng la mafelelo mo mengwageng ye wena le tate le ileng la te khwetša le sepela ka moka le thabile le hlapile le tšhepile le apere diaparo tša lena tše botse tša mafelelo le bontšha gore le mme le ntate la be la tsamaya la ja dijo le ba babedi la be la dula fase la bolela ka lena ntle ka bana ntle le ka motse ke neng la mafelelo a mafelelo ke 2012 ke sala ka magweng ke sa bereka ene ngwane yo a latela go ela go kwa kwa 2013 sa lebala mafelelo gana mo ba re mogekolo mago robetse ka 2013 ka February o sheile o ngwane kwa 2012 ka August o sheile ngwana ne 6 months ka kwa lapeng magwe ga robala ya bele gona ke tletše sa ruri ke sana chance gore nka boela magweng ka re mogekolo ke ena ba ntlhokomeletše go bana wena le tate le na le picture ye le ile la no ishuta go mengwaga a ke no re less than 10 years 2012 ke gale kudu go ba nka no re go mengwaga e mehlano ye e fetileng e gona picture ya lena le ba babedi ye le ileng la tate sa le o dula nneng le mama mo tafoleng o no re o ija o no bolela le yena ka wena le yena goba mo gongwe le no ba le
le lakatsa tše di botse tše di ka diregang ka malapeng la lena? ona ke sebaka yona nako ya e bolelago re se re kopana na nako eo yona ke kgale awa teketlile nako e yona re kgona go teketla re ya mo re ya go kgona go teketla 2012 ya ka oma 2012 a gona molato ka di 24 tša yona kgwedi kgweding ya bomme maabane be le Mother's Day o ile wa amorela wa re mogatšaka ke a leboga go mphepela bana go ntlhokomela bana go šireletša bana baka go ba mosadi wa dumela wa tsena ka gare ga lapa lešo wa nthuša ka se swane le banna ba bang le kgono ba senyeng basadi wa hlaletša bana ba ka balla wa ba godiša wa ba ruta go bolela wa ba ruta go tsamaya o ile wa no moleboga maabane be le tšatši la bona maabane nna ke sa molebogo tše a di diragala go gongwe ke kgona fo kolomaka ka mo ngakong ke hlatse dilwana wena bo sa moleboga nna di ke fore ka re ke tšatši la basadi ke fore a wa khutša ke kgona go hlatswa dilwana ke apeya ke yantše ka tše tsona ke kgona go diring maabane ka tšatši maabane gona senkere ya selo nna ke semalo o ne sutu a kere o natšo disutu le mme o ne rokwe botse a kere ka di 24 ke nyaka go lentšha di out ya wa tseba ke lemogile gore ntate Morota batswadi ba rena ba bantši awa man batswadi ba bantši man ba sokola yeah batswadi ba rena ba bantši ba sokola motse ke tlo ba berekela dilo tše di epetšeng ke tlo dintšha dithokolosi ke tlo di raka maswiswi ke tlo a tloša tše di batlabang ke tlo di tloša fela banna buša lerato ka gare ga malapa a ke ne setlhare sa gore tate a rate mme goba mme a rate tate mara nto ba lokelang ke go e tseba kore bana ba ba godišang ba ithuta eng go tšwa go bona ba tšea eng go tšwa go lena o tsebo gore wa monna o lebeletše tatagwe wa lekgarebe o lebeletše mmagwe ke moka ge go ye kwa pele re tlo tlaba ke bana ba tsena ka gare ga manyalo ba etšwa go thwe ba lwa ba tiana ba arogana ra mara bana ba nna re tsore ke bana ba mohuta manna ke ne o dula le mmago bona ra kgotlelelana go tloga bonnyane go fitlha le lekgono ke rena ba re sa dutse mmogo ba ga jwa le ba palela ke go ka kgotlelelana ka baka la go iphetolela le tše dingwe wa bona ntate Morota ne batswadi ba rena ba bantši tabe ke e bolelang mo ba itšea gannyane ke fela ke dula le mogalabe kua gae ke mmotse ke re tate ke go pateletše kae ko o sepele o ye ko o tsamaye le mme fela nna le seke la re bitša a re ai ngwana ka nna kua ke nna ke right mo gae go na le dilo tše dingwe Morota batswadi ba rena a ba dinagane gore go ne dilo tše re ka kgona go ba direla ba sa phela go ne tše dingwe tše re tlo palelang ke go ba direla ba robetše wa tseba gore ba re motswadi ya gago o robetše o mo reketše lesuka le legolo le le wetang maybe 100 and something thousand a e re selo ntho eo thabiša motswadi o a re tlogelele di-picture tše re tla reng go sasa ge re bona re kwele botlhoko ge re tsena ka ntlong wa bona mmago le tatago ba le ba ba beile mola ba bontšha gore mola go ne le lerato picture yela ka bo yona e retolola mosadi a re ke kuka dipeke ke ya sepela a re nna mmatswala ke šo tšwela ga a se ne selo o tla ya wa šupa leswika batswadi ba ka e thabišeng le sa phela a le tsebe tsela ya mo le yang mohla modimo a tlo le tšea gore le o thaba mo le yang
a le tlo thabisha ke taba gore ba re tlo le tšhelela jwala fela nyakang jwala go tla be go ne mabaka mara gone jwa le rutang bana lerato kwano go swarana ga botse go rarolla mathata tate bopa kgoro ya ka gare ga lapa la gago mo o tlo kgonang go dula wa bolela le bana ba gago wa rera mathata diphoso di diragetse ya ke kgopela gore ka mokana ga rena re ipotseng taba e Eh. abuti diphoso di diragetse papa diphoso di diragetse mama diphoso di diragetse o bontšhitše morago ka morago gore ga la tla mo go no re le phatlalatše taba tša lena Aowa. go fedile aowa le tlile ka go nyaka thuso ene se ga borena se fela se re kgomo go tsošwa yeo e itsošang ya le itikile le tlogile ka gae le te konne maroko re ka bolela re ka dira eng e šala le motho kgopolong gore ke a reriša na e šala le motho gore tše ba mpotšang tšona ke tšona na nna ke lokela go ka itukiša kae nna ke itukiša kae papa ba boletše ka madila ke nagana ke re le wena go wa lebeletše wa tseba gore gabotsebotse a dira eng lapeng la gago baneng ba gago kae e šetše le wena mama diphoso tša gago le wena wa di tseba di na le wena ka mokana ga rena re ne diphoso le nna mohlomong ka no bakile ka re ge ke bolele le nna mosegare go a bolela le mo e le gore ke o ka re a ke bolele tšona ke ne diphoso e šetše le nna gore ke tepolediše wa tseba morota o bolela nnete ke be ke sa botša abutlaki ke rantšhe poster ya gona ya bomme ye e leng gore ke kgopetše batho ba bagolo fela nke ba notla ba dule holo nke ba tsošeletše lerato la bona gobane bana ka mo malapeng ba omanyiwa ene ge o ya go lebelela gore phoso e kae phoso e tswa ka kua ka moreng ya tate le mme ene ka mola go tswaletše lebati batho ba santse ba lokiše dilo tša ka kua motse o wagiwa ka kamoreng ya batswadi diplane dikgopelo tše re di kgopelang go badimo le medimo wa borena di tswa ka gare ga kamara ya tate le mme ge nka re ke le monna ka palela ko go tswa ka lesego ka gare ga kamara yaka a go no re ntlwe ka moka ka mo ke tle go tlo ba le mo ke tlo hwetšang lesego gone ya ke swantse ke tswe ka mo ke thabile monna le mosadi ba swanetše ba rie kore le ge ba ka kgopišana se ke bo wa tswa ka lebatilele o mongwe a kgopišegile gape ka mola go bolelwa dikatlego ya ditlhologelo ya ro di bolela bjang re se gabotse a se llata batswadi ba ka aowa a se llata aowa sa le nako so ke nyaka gore ba ntšhe poster gona ebile be ke ba boditše batho ba ba tlo tlankua gore ba preparele re no e tlo no ba 300 fela ke a bona gore batswadi ba ba ka ba e hloka ke nyaka gono ba ke tla ba patelela ba tlatla ba tle ba bone gore morota ge re bolela ka lerato re bolela kang go na le dikgapolo tše e leng gore morota ba dutse ba na le 8 years ke koko le mme ba thabile go thaba so ke nyaka go bontšha batswadi ba ka gore ge go ka loka bona bana ba ba bona ba tlo loka ngwana ga a feditše sekolo a re ke nyakwa sekolong tate santse a be le maatla go ne mantšu a mangwe ga re a botse bana nako nngwe morota go hlokega gore batswadi ba kry-e maele a gore ka gare ga malapa a bona ba ka godiša bana jwang ke mantšu a mafe a nyakegang go bana ke mantšu a mafe a e leng gore bana ga ba swanela go akwa so ge o le motho go ka se kwešiše gore go ne lentšu le lengwe ge le ka dula go ngwana le dutše o tlo ba le bothata so mme ke a mo kwešiša a ka latlhegela ke mogopolo wa kry-a re re o loile ke mammang gante o loile gante lo tšeo di se gona o loile ke eng o go betse go baditše ke mogalabe tate le yena a ka go bala ra re ke boloi gante no o go baditše ke mokgekolo lerato le a phediša ebile lerato le a bolaya ebile lerato le a ba juiša ba gona batho ba ba bolaileng ke lerato ba gona batho ba ba hwileng ka gare ga lerato bangwe ba bolaile ke banna ba hlabilwe ka lebaka la gore ke a go rata o ndiretse phoso bangwe ba tšheletšwe ke banna ka lebaka la gore ke a go rata bangwe ba bolaile ke stress a kry wa ko letate be a looditše thipa ebile ka fase ga e berekiša mme ga a re ka mola o kry-a thipa kae ka kamoreng
e ya go segang ka kamoreng, e ya go sega mang. Go na le dilo tše dingwe morota ka gare ga bophelo di kgona go fihla di fihle di go fe maele, ene o bone o ka re maele e leng gore ba go botša ona batho bao ke ya mannete, ene o khwetse le gore ga se ya mannete. Ene ke maekarabelo a bana go šireletša batswadi ba bona bobedi ga bona gore ba phele gabotse. Ene tate, taba ya go loutša thipa e bee ka fase ga mosamelo, o tla ya toronkong bophelo ba gage ka moka. Ge mmenke ba no bitša ba molao a re ke tla ba ke monna o mpietse thipa ka mo, o tla e tlhalosa gore thipa ya e tšering a e beang ka fase ga mosamelo o be a ya go e berekiša go dirang. Wa e swanetše e tsene ka gare ga kamora ya gage. Ke tše dife dijo tše e leng gore o wa go di sega ka thipe ka mo kamoreng? Ge o le monna matšatšing a bolekgono, bapalla kgole le dilo tša go gobatša kgausu le mosadi. O tla sepela banna ba patlame re bolela so. Ene ntongwe e leng gona ke gore ge go ka ruta mosadi ya gago gore a dule le wena ka gare ga letšhogo, a ka se go rate. Motho o tlo go rata jwang a tšhogile? Motho o tlo go rata jwang a go tšhaba? Gone basadi ba bangwe ge ba ka kwa ba re banna ba bona ba robetše, ba tlo nololla for go bontšha ba, mara ge setšhaba se ya kua ba re modimo o ntamoletše, modimo o kwele dithapelo jaaka. Batho ba bantši ba go betše ka gare ga lerato. So a re lokišeng taba ye dilo di loke di be gabotse, bana ba kreye bophelo. Go sa motse wa bolena ba tla o bereka, and then tate o tla bonana le ntate Malefo a mo lokišetša taba ye ya di-24, and then poster mogala bo tla e ntšha ka gore sa ya go e edita mola le mola. Santse ke bitše couple tše pedi tša batho ba bagolo tše di ka tlang di a kgona go ka thuša ka go fa maele a gore bana ka gare ga lapa re ba swara jwang. Ge motho a nyala ba mo fa maele a re a sware mosadi gabotse. Batho ba hloka maele a gore ge ke šetše ke nyetše ke le ka gare ga lapa go fetile mengwaga e 10, ke ba buang ke kgotlelela jwang bana. Tane bana ba tle ba kwe le bona gore batswadi ba ka ba nyaka eng. A tseba tšatši le leng go ka re o tsoga ntate Morota a no lata ngwana gago a re ngwana ka a re tate wa re ke go rapediša gore lo tša gago di loke. Ka le lengwe la matšatši ngwana ka ke rapela modimo gore o reke koloi ye botse, o age ntlo botse, o be le mosadi, o be le bana, o atlege, o rapediša ke nna tatago, o rapediša ke nna mmago. Modimo a go fe maatla, o tšee ngwana gago mo rapelele mo šegofatše, o khuname mola fase o botše bageno re ngwana o ke mo kgopelela mahlatse le mahlogonono le tšhireletšo. O tlo loka? A re šegofatše bana ba rena. Ge bana ba dira diphoso re kitimela go ba omanya, mara a re ba šegofatše. Bana ba rena a re ba kgopelele Morota. So that's why bana ba feleletša ba e ba ka gare ga mathata. Ene bana ko ditseleng mana ba a ba nyaka, dira di a ba nyaka, dira di nyaka go bona di fetša ka bona di ba berekiša ka mokgwa ba nyakang. Ene ge di kry-a e le gore ka gare ga lapa la ga bo bona bana ba le ba go betše mo e leng gore a ba tsebe gore ba llele go mang, then mana ba kgona ba amogela ka matsogo a mabedi ba bue ba tle ba ba go batše. Lapa le modimo a le šegofatše tše di diragalang di fele, badimo ba lapa le nke ba le lebelele ka leihlo la go loka, mathata ka moka a fele. Thapelo tša gago mama di kwagetše, le ge e le gore ke a tseba gore go sasa ba bangwe ba tlo go botšiša gore why we ya go nyaka thušo, ka lebaka la gore be ba kgatlha ke seemo se se leng ka gare ga motse wa gago. Mo bophelong modimo o kgona go araba before letšatši le hlaba, mara wena wa se bone gore modimo wa nkaraba. Gone batho ba bangwe ba kgona go tlogela re o sokole mengwaga e 20, tšatši le o emellang gore ke nyaka thušo go batho ba go botšiša gore boi ya go dirang koo, why bo swantše o ye koo, mara ba bona re ka moga gago wa sokola. Ba ka se re mosadi ya modimo o lekile buala ka basadi ba bangwe,
a re go thushe bona se ba ka se bolelang gore wa e swantse o sepele o ye ko o ye kae tate monna o kgona gore e le monna a kry-a felela ke maatla ke ne banna kua gae tlo dula le bona tate ra go thusha wa loka wa ba ga botse banna ba ke banna ba geno ke bona go sasa go ka reng gore mo go botlhoko ba ema ka maoto ngwano a boditswe mantšwa gore ga se wa ka mola gae kgopela go sasa tate mmitše o mmotse gore ngwana ka ke kgopela tshwarelo ke le tatago šapelo fase mantšwa ka moka ke a boletseng a tlogele ngwana ka ke kgopela tshwarelo a re pheleng gabotse ngwanola a phele ka tokologo ka gare ga motse le bona ka mokana ga bona Moroka ya bana ba ba gage ka mokana ga bona le lokela ke go kgopelana ditshwarelo ya ke bontšitše gore mama o na le ya gago mabošaedi papa ka mokana ga rena ga botse re na le mabošaedi ya jale ka lapa re lokela ke go ka swarana ka letsogo goba ka matsogo ra kgopelana ditshwarelo ra tseba gore mola re fetile re tswile re thoma jo bongwe bophelo go thoma ka di-12 tša Mei so nna ke lebogile ke tla ba thusha ke tla le thusha ke re mama ya le right alright ke leboga ge le right le ka re emela ka mona magagesho ka lebaka la nako ebile re tsene ka motswetšing ke leboga batheeletši ke leboga ba ka Facebook go ne le balli ba re sen ra ba bona ntate Moruta re tla ba beela letšatši le bona ra tla ra ba bona ya ka di 24 ke rile ka re mangaka gešo ba e leng gore ga ba tsebe go ya go tšea medimo ka go epolola ditshepedišo di-application tša gona ke tlo ba ke ne le bana ba ka ke ba ruta ka re o e leng gore o nyaka thuto yeo a ka founela ntate Malefo and then a tla kwa gore tshepedišo e sepela jwang le bana ba ka ba e leng gore ba magaeng ba ka tla ka di 24 and then ba tla ba kwa gore thuto ya go lata motho ge re tate mogolo o šetše dipolaseng kae re mo tšea jwang go fitlhelela fihla ka gae re mo tšea jwang a ba dule gabotse then ye nngwe gape thuto ye tlong go ba gona ke yona yeo ya gore ka gare ga malapa o le aga jwang ge le palela gore re motho a kwe ka dipolelo ke ditaelo dife tše e leng gore ya di šomiša gore malapa a borena a agege a be gabotse so go ile gore go ne le kgoro ye e leng gore e tseleng ya gore e tlo lata mogalabe kae ya ba tsebe gore ba ka molata jwang le bona ba ka no bonana le Malefo ba bolela le yena ba romela ba babedi ba tla ba kwa ba tšea buka ba ngwala ba tseba re ge ba tloga mo ba kae ba go dirang motho ga a latiwa go nyakega eng leng gore ba tla ba feleletše ba kry-a thušo so taba ye ke tlo e direla ko gae ga Ramošebo so e tla be le di 24 ba ka tla e sa le forogo and then re tlo tšea palo ye e leng gore tate Malefo o tlo re fa yona mola e re tšea batho ba 200 tšatši leo re tlo tšea 200 ya batho tšatši leo then gore a re ba bangwe re tlo ba beela letšatši le leo so go bohlokwa gore ba founele ntate Malefo ba mmotse gore re kgopela gore ka letšatši le so re tlo tla ka lebaka la re palo ya rena for now re šetše re ne le batho ba ba 110 so gore re palo e šetšeng ga se e kao so wa founang re tla be re tseba gore re a mongwadiša then re boneng gore batho ba kry-e thušo le tlhatlo batswadi ba rena bao ba go betšeng ka gae ke tlo ba nyakela batho ba e leng gore ba tlo ba thuša ba buša lerato ka gae go le ngwana o bona gore ka moga geno o dutse le mathata mphe mathata o ke go lokišetše ona o kgone go tšwela pele ka mmereko ka tše ding tša bophelo tate Moruta go sa re gona mo ba ba nyakang thušo ba ka tla ba ba nyakang ditaelo ba ka tla ba ba nyakang ditaola ba ka tla ba ba nyakang go phethelwa ba ka tla ba e leng gore mo gongwe ba palela ko go tla go sasa la boraro la bone la bohlano Dr. Mampana o gona mo o a bereka le Mokibelo ge re šetše le rile dipeakanyo gabotse o gona o a bereka ba ba nyakang noka ka kua nokeng ba nyakang sefutu go berekiwa go thegiwa go berekelwa dikoloi ba ka tla le bona ra ba thuša fela re laola ke leratadima weda gore ye mejwang e pula e kana a re kgone go ya ka kua ka lebaka la gore a re nyake go ya ka kua dipula lena so
go botlhokwa gore batho ba phethe ditaelo e sa le gong jwa le gobane dikoma di a tswa ene ke sekgwa ka moriang go botlhokwa gore batho ba tephethele ditaelo e sa le gong jwa lo se ka tla kry-a ile gore motho o tlo re o tlo tla ya go nyaka go phetha ditaelo a kry-a re thulana le dikoma tša batho ka kua dinokeng. So ke lebogile kudu ntate Morota ba tla founela ntate Malefo goba Mamremi o tla ba fa nomoro wa gona gone uale tene batho ba tsebe gore ba re kry-a jwang. Alright, re leboga Moroka ntate Malefo le mo phone la go 072 la re 1336761 072 1336761 Mamremi 071 398 1508 071 398 1508 go tswa go nna